iruhande y'amabanga yari asanzwe afise ariyo envoyé spécial de l'Union africaine pour le Sahel en juillet 2025. Amabanga akaba yashikiriye mu kwezi kw'indwi mu mwaka wa 2025 turangije, akaba yarajejwe ibihugu nka Niger, Mali na Burkina Faso kumviriza kubihuza kugira baje ku murongo bongere baheme impwemu zimwe bivanye n'ingorane canke ukutumvikana kwari gusanzwe kuri muri ivyo bihugu vya Niger, Burkina Faso na Mali. Ubu hagiye kwiyongera ko kuyobora umuryango w'ubumwe bwa Afrika. Uyu ninde nawe se uwundi ni nyene cubahiro Evariste Ndayishimiye, General Major, akaba yafashe urugendo ku munsi wejo ku wa kane igenekerezo rya 12 mu kwezi kwa kabiri umwaka wa 2026. Ntiyagiye wenyene, yagiye aherekejwe n'umufasha wiwe, umutambukanyi wiwe ariwe Première Dame cyangwa First Lady nyene cubahiro Angeline Ndayishimiye. Barakiriwe ku munsi wejo mu gihugu ca Ethiopia hariya i Addis Abeba. Wari umunezero ntangere aho yakiriwe n'usanzwe aserukira igihugu cacu ciza cy'u Burundi hariya muri Ethiopia ariwe Ambassadeur Willy Nyamitwe, eka n'abari basanzwe bamuherekeje basanzwe bari mu buyobozi bw'igihugu cacu ciza cy'u Burundi, harimwo umushikiranganje ajejwe imigenderanire y'igihugu cacu ciza cy'u Burundi Dr. Edouard Bizimana. Umunsi wejo rero wari umunsi w'ivyishimo cyane, biragaragara ku mafoto, biragaragara ku mareresi abato babibonye. Ku munsi wejo reka dushiremwo amafoto hano ku ruhande, tugende turajana gatanu kuri gatanu iruhande y'iyo nkuru y'ukwimikwa eka no kwitaba inama 39 igize bino bihugu bihurikiye mu bumwe bwa Afrika. Turaraba uwitwa Macky Sall, benshi bakunda kumwita ngo Macky Sall. Uyu nawe akaba yahoze ayoboye canke arongoye igihugu ca Senegal. Binugwanugwa ko ashoboye gutanga kandidatire canke kwitoza ku bu SG bwa ONU, ku bu SG bwa ONU, secrétaire général wa ONU. Ibi navyo bikaba biriko biravugwa cane gose, kandi nawe nyene akaba yarivugiye ko abasenegale avuga ati abene gihugu canke abasenegale muri rusangi niba vyifuza canke niba bavyemera canke babishaka, jewe ndinde wo kubihakana. Niyo mvugo yakoresheje iruhande y'ino nkuru ya Macky Sall yahoze arongoye igihugu ca Senegal. Turaza gusimbira hariya hakurya mu Burasirazuba bwa Kongo, turabe uwahoze arongoye RDC ariyo Kongo Joseph Kabila, azwi ku izina ry'iwe ry'amavuko rya Hippolyte Kanambe. Akaba yagirizwa kwiba ubwene gihugu no kuyiba igihugu ca Kongo. Wewe bimeze gute ko abandi bava ku buyobozi bw'igihugu bakaduga intambwe mu bihugu mpuzamahanga canke mu mahuriro y'ibihugu mpuzamahanga? Wewe vyifashe gute ko yahisemwo kuja umuroberi? Iruhande y'ivyo turaza kuyaga vyinshi mwido nido ryano makuru inyuma ya kano karuhuko. Yes, ikaze bakunzi ba Free Podcast TV, ndizera ko muguwe neza mu miryango yanyu, umumwe wese aho aherereye. Nkuko twama tubibabwira, igikenewe cyane cyane na magara, amafaranga, ubumwe n'amahoro mu miryango, iterambere rusangi mu miryango yacu muri rusangi. Ndabakengurukire mwe mudahengeshanya gukurikirana Free Podcast TV muri mu Burundi, mu karere ka EAC, Afrika, Asia, Amerika, eka na hariya i Burayi. Ikaze rero mu makuru n'ubusesanguzi bwo kuri no musi wa gatanu nigenekerezo rya 13 ukwezi no kwa kabiri umwaka wa 2025. Iyo bavuze Union Africaine mwe mwumva iki? Iwa canke EU nkuko babivuga mu Congereza, irafise ibintu byinshi bigira bitandukanye. Shaka kuno munsi ndabasangiza kugira dutahure umukuru w'igihugu cacu ciza cy'u Burundi nyene cubahiro Evariste Ndayishimiye agiye kuba umuyobozi w'igiki. Mbega iyo bakugize umuyobozi wa Union Africaine biba ari biki bagiye kugutuma? Ubugiye kuyobora iki niki? Ubugiye kurongora ibihugu bingahe? Vyifashe gute kugira umuntu abo umuyobozi wa Union Africaine muri Conseil de
sécurité hari ibihugu bingahe babitora gute vyifashe gute ubu niko kanya kumhere kuri no nkuru tugira tubisangire neza na neza tubimenye icambere kintu citwa Union Africaine ubumwe bw'abanyafrika ni kirafise ikintu bita Conseil de paix et de sécurité kujya muhora mumva ko ariko Conseil de sécurité muri Nations Unies muri Union Africaine irahari ariyo bita CPS Conseil de paix et de sécurité iyi nayo ikaba igizwe muri rusangi n'ibihugu 15 iyi Conseil de paix et de sécurité ibiri représenter n'ibihugu 15 biva mu ma région africaine atanu ibihugu benshi bariyumvira bitogwa gute canke biriyo gute canke babigabura gute mbega ayo ma region africaine atanu naya ama region africaine rero agize Union Africaine na ma region akurikira hari ibintu bita region du Nord hari anyene hari hejuru ya Afrika kwisonga hagakurikira region du Sud ni hari yepfo muri Afrika hari anyene wisunzi karata hagakurikira region de l'Est hari nyene mu burasirazuba bwa Afrika hagakurikira region de l'Ouest hari nyene mu burengerazuba bwa Afrika hama gacakurikira Afrique centrale Afrika yo hagati uko niko ama region atanu agabuye canke ari subdivise rero bino bihugu 15 biba birepresenta izo region zitanu haba harimo ibihugu bigabuye mu mice ibiri n'amamanda uko bigabuye mu mice ibiri n'amamanda yabo canke ibiringo vyo kuba biri muri Conseil de paix de sécurité biba bitandukanye aha biba vyifashe gute ibihugu vya mbere biba ari bihugu 10 bitogwa ivyo bihugu 10 bazita les états membres zitowe ziba zifise manda y'imyaka ibiri zifise manda y'imyaka ibiri hama iruhande y'ibihugu 10 habaro n'ibindi bihugu bitanu nkuko nabwiye ko ari ibihugu 15 mu hamwe biba biri muri CPS ivyo bihugu bitanu rero vyo biba bifise manda y'imyaka itatu nuko bipanze aho muri Conseil de paix et de sécurité ya Union Africaine nk'akarorero nk'ubu hariho ibihugu biheruka kuva muri Conseil de paix et de sécurité hanyuma birasubirizwa n'ibindi nk'akarorero ndashaka kubaha ibihugu biheruka kujamwo bishasha muri état membre za Conseil de paix et de sécurité icambere cyo turahera kuri RDC République démocratique du Congo RDC yari sanzwe irimwo muri Conseil de paix et de sécurité ariko hamwe n'inama iherutse kuba itariki 11 z'uku kwezi kwa kabiri umwaka unyene turimwo bahisemwo kuyongera Congo yatowe n'amajwi 48 ku majwi 48 bisigura yatowe n'imitwe 44 ku mitwe 48 yari muri iyo nama iheruka kuba ya Addis Abeba itariki 11 z'ukwezi kwa kabiri uyu mwaka wa 2026 ibi turaza kubirabira hamwe igituma Congo boba barayigumijemwo barayongera ikiringo ibidakunzwe kugaragara ku bindi bihugu kuko umazeyo umwaka canke imyaka ibiri birasaba kuvayo hakajayo ikindi gihugu kuko ubutumwa canke ico baba baragutumye kurangura ubusa nuwa gishikanye rero ibihugu bishasha berutse kujamwo ni Benin hakajamwo igihugu ca Lesotho hakajamwo igihugu ca Gabon hakajamwo igihugu ca Maroc hakajamwo igihugu ca Somalie hakajamwo n'igihugu ca République Sud Africa hariya muri dukunze kwita ngo South canke Africa yepfo rero ibi bikaba byatorewe manda yo kuva mu 2026 gushika mu 2028 muravyumva neza ko ari ikintu gitomoye cane gose uko niko vyifashe rero turabire hamwe igituma RDC yagumijwe muri Conseil de paix de sécurité murabona ibibazo ubu muri Afrika ikibazo ca mbere Afrika ifise ni y'intambara iri mu burasirazuba bwa Congo aho ibihugu vyinshi vya Afrika bitayivuga ko rumwe hari ibihugu binumye hari ibihugu mengo sinaho biri hari ibihugu bitarigira bigiriya reaction kuva iyo ntambara itangura mu burasirazuba bwa Congo hari abayishimiye basanzwe bacuditse na Paul Kagame n'u Rwanda hariho
abo bisesereje bavuga ati none uyu muntu ko yigize kagarara. Ndabibutse ko ino ntambara mu burasirazuba bwa Kongo yateranije ibihugu byinshi cyane. Murabona igihugu cy'u Burundi n'ic'u Rwanda ntibicana uwaka, murabona Afrika y'Epfo ntibicana uwaka, murabona za Zambia, murabona za Tanzania n'ibindi byinshi bigenda bitandukanye. Iyi ntambara rero irana ko ari umuzi w'ingorane zishoboye kwaduka hano mu karere ka Afrika canke muri ino kontina ya Afrika muri rusangi. Rero ikibazo ca mbere gihari no kugarukana amahoro, gutora inyishu y'ikibazo kihanze ko leta ya demokrasi ya Kongo. Uco gituma Kongo bayigomije muri Conseil de paix et de sécurité kugira ibibazo bizoba biyago hariya bazobe bavyumva ningoga, bagira ico baterereye, bagira ico basaba ningoga aha mu gihe akanama kajejwe amahoro n'umutekano ka Union Africaine kazoba gateranye, igihe cyose kazoba gateranye bahuye, murumva ko Kongo izoba irimwo. Ikindi kintu rero nkora mutima casesereje abanyarwanda hariya hakurya Kanyaru cabababaje kandi kibazengereje cyane nuko ino Union Africaine, uno bumwe bwa Afrika bugiye kuyoborwa n'umukuru w'igihugu cyacu ciza cy'u Burundi nyene cubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Uyu nawe akaba muzi neza ko kubijanye n'ino ntambara y'uburasirazuba bwa Kongo avuga rumwe na Tshisekedi. Musanzwe muzi ko igihugu cyacu ciza cy'u Burundi cagiye kugarukana amahoro, gufasha kuzimya umuriro, kugarukana ituze, iterambere mu banyekongo. Murabona no guhunga ko atakindi gihugu bahungiyemo kandi bitari baneranye ko basimbira za Mozambique, basimbira za Zambia, baja mu Rwanda baciye za Kamanyora n'ahandi hari hagufi, ariko bahisemwe bose kuza mu gihugu cyacu ciza c'u Burundi. Ibi sagaseseshwa rumuri abanyekongo bonyene mwumvise na discours bavuga, barashimira umukuru w'igihugu cyacu ciza c'u Burundi General Evariste Ndayishimiye, barashimira abarundi muri rusangi kuri hospitalite, ukungene twabakiriye, ukungene babayeho malgré yuko impunzi canke kuba mu buhungiro bitoroshe, eka nibihe by'ubuhungiro biba bitameze neza, kuko turabizi narahunze akatari gake, ndazi amakuba y'ubuhungiro, ndazi amakuba y'intambara. Nico gituma dusaba isengesho rya mbere twese tuvuga Mana tanga amahoro mu burasirazuba bwa Kongo, tanga amahoro muri Kongo muri rusangi, abana ba Kongo bareke kwicwa bazira ubutaka, bazira imari iri munsi y'ubutaka, bazira uko bari igihonya bwoko Paul Kagame ari karakora n'abasanzwe bamuyoboka RDF inkotanyi. Abasogose burasirazuba bwa Kongo rihagarare uko biri kose. Imari ya Kongo ibiri munsi ya Kongo si Tshisekedi, saba Kongomani babisizeyo, ni Imana yabiremye uko nyene yari ivyishimiye. Rero abashaka ubwo butare, Imana nibaho umutima wo kuza mu nzira nziza, bace muri diplomasi, bagire deal, basinye, habe kunguka ku mpande zose. Nico twifuza. Rero umukuru w'igihugu cyacu ciza cy'u Burundi azokwakira inkoni yo kuyobora, azokwimikwa kuyobora Union Africaine igenekezo rya 15. Aha ni mu gihe inama izokorana kuva ku munsi weje itariki 14 azoba ari ku munsi wa gatandatu, ibirori birangire ku munsi wa Mungu igenekezo rya 15. Nuko umukuru w'igihugu cyacu ciza cy'u Burundi turamukeje kandi Imana imufashe yongere imuje imbere nkuko isanzwe imuyobora, ayoborere Afrika mu muco ntangere kandi kwiterambere. N'ivyivugo byo mukuru w'igihugu cyacu ciza cy'u Burundi biranguke mu mahoro ntangere, aze abe umuyobozi wa mbere avyifatamwe neza gusumba abandi bose bo bamaze kuyobora Afrika. Aze agire changement idasanzwe, aze agire plan succès. Niko Fleury le patriote abifurije yakubahwa nyene cubahiro umukuru w'igihugu cyacu ciza cy'u Burundi General Evariste Ndayishimiye. Abiyumvira rero ko nabonye amapolemique abasanzwe barabaopoza hari hakurya Kanyaru n'ibindi byinshi ngo ntibigiye koroha. Narabonye uwitwa Leonidas Hatungimana asanzwe yita imboga itukura kuri X avuga ibintu byinshi, tugiye kugira ukunuku, asanzwe ari jalousie canke asanzwe atamerewe neza mu mutima kubona umuntu witwa ko upinga canke wanka aguma guterana intambwe aja imbere. Nta uhinda umusozi kandi nta uvuma uw'Imana itavumye. Umukuru w'igihugu cyacu ciza cy'u Burundi rero yarasanzwe ari envoyé spécial de l'Union Africaine
pour le Sahel. Ibi navyo aya mabanga akaba voix special akaba ari ntumwa idasanzwe, murumva special nyene ikintu kiba kiri special, akaba yari ntumwa idasanzwe y'umuryango w'ubumwe bwa Afrika mu bihugu vya Sahel. Tuvuze ibihugu vya Sahel tuba tuvuze Burkina Faso hariya kwa Traoré, tuba tuvuze Niger, tuba tuvuze Mali, aho tuba turiko turavuga neza na neza uburorero bw'ibihugu bihurikiye muri Sahel, ivyo bita AES. Amabanga rero mukuru w'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye akaba yashikiriye igenekerezo akaba yashikiriye mu kwezi kw'indwi umwaka uheze 2025. Iruhande yaho umukuru w'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi asanzwe amenyereye ubuyobozi bwiza bw'akarere ka Afrika y'uburasirazuba, y'ubuseruko, Afrika yo hagati, eka Afrika muri rusangi. Iruhande y'amakuru y'umukuru w'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi turaza nko twebabwiye mu ntangamarara, umukuru w'igihugu yahoze arongoye Senegal azwi ku izina rya Macky Sall, ariko akaba yitwa Macky Sall. Macky Sall uyu rero yahoze arongoye igihugu ca Senegal. Ubu hakaba ari amahigwe canke ibiriko biranugwanugwa ko ashobora kwitoreza canke kwiyamamariza canke gutanga candidature kuri SG wa Nations Unies, secrétaire général wa Nations Unies. Uyu Macky Sall rero ancien président sénégalais akaba atandukanye n'uwitwa Joseph Kabila. Hippolyte Kanambe wewe yahisemwo inzira y'ikiroberi. Bitandukaniye hehe? Ni kubera iki Macky Sall yahisemwo gutera duga ja imbere ava ku gihugu ca Senegal akaja kuba secrétaire, akifuza kuba secrétaire général wa Nations Unies, abandi bakifuza gusubira mu kiroberi, kuko ikiroberi sinovuga ko uva ku mukuru w'igihugu ja ku kiroberi ari iteka, ahubwo n'umuvumo ntangere cyane gose. Naca gituma ibintu byose akora, ibintu byose ariko investissamwo amafaranga arayafise. Turamaze kumva ko afise amahera menshi, ashe ko bavuga ati nzokoresha ingufu z'amahera kugira nshike ku cifuzo nifuza, ariko amahera ntatanga vyose. Amahera ntatanga ubuyobozi, na cyane cyane ntagura igihugu, ntagura n'abene gihugu. Uko niko vyifashe. Rero biranyuranye, uzosanga ubwonko bwa Joseph Kabila, Hippolyte Kanambe bwiyumvira kuja kugaruka ku buyobozi bwa RDC biciye mu kiroberi, mu gihe Macky Sall we yiyumvira kugaruka kuja ku buyobozi bukuru hariya mu vyicaro vya ONU muri rusangi. Iki rero bamubajije yishuye avuga ati abasenegale ni mwavyifuza, ikaba ariyo ndoto yanyu canke mukamubishaka, jewe ndinde Macky Sall kugira mpakane canke ngo ndabankire. Uko niko vyifashe aha. Ni mu gihe uno wahoze ari umukuru w'igihugu ca Senegal abarizwa i Marrakesh, abari mu gihugu ca Marrakesh, yagiyeyo ahejeje manda yiwe ya kabiri. Uko niko vyifashe. We yavuze ati sinshoboye kwanka mu gihe abantu bambonamwo icizere cohindura ibintu. Uku niko wewe Macky Sall abibona. Uko rero niko vyifashe kubijanye no kuyongora ubumwe bwa Afrika canke amakuru muri rusangi araba cyane bino vy'akarere ka Afrika muri rusangi. Nari nababwiye mu ntangamarara ko RDC yangiye guhabwa icizere cyo kuguma muri Conseil de paix et de sécurité, bazosieja incuro ya kabiri. Manda yabo ikaba yongewe kumvo ziri specifique, kumvo zigenda zitandukanye. Inzigo n'umujinya rero tubasabe abanyarwanda hari hakujya Akanyaru cyane bahurikiye mu nkotanyi bagabanye inzigo n'umujinya, kuko ntaho panga ivy'Imana yapanze, ntaho pangura ivy'Imana yapanze. Sikubwo busa kubona bagumijemwo RDC muri Conseil, hanyuma uburongozi bugafata General Evariste Ndayishimiye nyene icubahiro. Sivyo busa baricaye hasi baravuga ati okay, kaba abantu basanzwe bahuza, basanzwe bayagara umwe, reka turabe ico bagiye kutumarira hano mu buyobozi bwa Union Africaine. Rero nkuko nari nabivuze, ndamwipfurije ubuyobozi bwiza umukuru w'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi nyene icubahiro, His Excellence, Son Excellence General Evariste Ndayishimiye. Mugumane na Flow Podcast TV, amakuru yo ku mirongo y'urugamba n'andi makuru agenda atandukanye aracahari, ariko ndangize ndabibutsa ko MONUSCO yaraye ishize ikirenge ca mbere hariya
mu muji wa Goma kuri aeroporo y'Igoma yari imaze ikiringo cababa umwaka idakora. Ni intambuko ariko sinogenda ntababwiye ko hari impungenge nyinshi cyane nko nabashikirije mu kiganiro caciye hano kuri no rubuga. Monusco ikaba ije mu nzira z'amahoro niteka kandi abakongomani barabinezererewe, ariko twizere kitaje gusomba ubutare no kuza kuravitaya zino mbwebwe za Sarambwe ko barakambaro kibara, ariko on sait jamais. Jewe kenshi nkunda kwiyumvira positivement, nico gituma atampungenge fise ndizera ko bino bigiye gutoregwa umuti narijya Paul Kagame asa n'umugabo yaciriwe umukenke mu bintu mpuzamahanga ntakigaragara. Ingendo zaragabanutse, nimba atinya kindege yiwe boyikatisha ntavyo tuzi, ariko ko vyifashe nuko ndabakengurukire cyane. Ndabibutsa nta Free Podcast ivatamwebwe mwarahezagiwe, mugire umunsi w'umugisha, mugire aho muba mwubahwe. Ciao ciao.